ТӀоцебесеб иргаялда. Лъимер лъикӀаб лъугьиналъеги лъимер талихӀ къараб къосараб лъугьиналъеги сабаб щиб? Гьеб ккола жалго эбел-инсул хьвада-чӀвади. Эбел-инсул хьвада-чӀвади. Гъоз гьабулеб гӀамал. Эмен вукӀине ккола мисаллъун лъимаде, эбел йикӀине ккола мисаллъун ясалъе. Гурого, инсуца жинцаго гӀамал батӀияб гьабун, цинги лъималазда амалъула эбел-инсуца лъицаниги абуларо лъимада квешаб жо гьабилан абун. Киназго малъула. Эбел-инсуца малъула лъималазда гьаб вредный привычкаби гьекъолде батананиги хъалиянги гьебги квешаб жо буго, гьеб жо гьабугила абун. Гьелда хутӀа-хутӀарабги малъула. Амма гъоб малъиялъул хӀасил букӀунаро, жидецаго гъоб гьабулеб гьечӀонани. Гьеб буго тӀоцебесеб гӀилла гъолъе сабаб. Къуръаналда бицун буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, къурайшиял исламалде, Аллагь цо гьавиялде, гӀибадат гӀицӀго Аллагьасе гьабиялде ахӀараб мехалъ, къурайшияз щиб абураб? Къуръаналда бицун буго гъоз абураб жо. АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Бал къалу инна важадна абаана гӀала умматин ва инна гӀала асаригьим мугьтадун. Гъол къурайшияз абунила, нижеда нижер умумуз, нижер инсуца, нижер кӀудияв инсуца гьабулеб батана гьале гьаб дин, нижги гьезул нухдасан рукӀине ругин абун абуна къурайшияз. Гьелдаго хадубцин буго цоги аят. Гъодин гъоз къурайшияз аварагасда абураб мехалъ, Аллагьас абулеб буго: «АгӀузу биллагьи минаш шайтӀанир ражим. Ва казалика ма арсална мин къаблика фи къарятин мин назирин илла къала мутрафугьа инна важадна абаана гӀала умматин ва инна гӀала асаригьим мукътадун». Аварагасда хитӀаб гьабулеб буго Аллагьас: «МухӀаммадила, дуда цевехун вукӀарав цохӀониги нижеца витӀичӀила авараг, кинабгӀаги росдал агьлуялъухъе яги шагьаралъул, улкаялъул агьлуялъухъе. Гъозул агьлуялъ ва бакӀалда чӀарал чагӀаз абун гурого, нижеда нижер умумуз гьабулеб батана гьале гьаб дин, нижецаги гьеб дин гьабизе бугин», – абун. Нижги гьезул нухдаса инзе ругин. Щиб гьалъул магӀна? ГӀемерисеб мехалъ лъималаз тӀаса бищулеб жо ккола эбел-инсул нух. Гьеб тӀаса бищула. Гьелъие нугӀзал нилъги руго. ГӀемерисеб мехалъ, ай шаргӀалъул хӀукму борцун гӀемерисеб мехалъ букӀунеб жоялда. Эбел-инсул мисалияб хьвада-чӀвади лъималазе гьечӀегӀан заманалъ, гъоз гӀемер абиялъ, гӀемераб малъиялъ гъолъ пайда кьоларо. Жеги-жоги гӀаксалда гъодинаб жо сабаблъун ккола эбел-эмен лъималазде учузлъизе. Лъималазде рихизе сабаблъун ккола гъоб. Кинаб мисалалда? Жакъа нужеда цевехун кӀалъалев вуго имам. Берцинаб, пасихӀатаб мацӀалъги кӀалъала. Къуръан, хӀадис хӀужаялъеги бачуна. Амма имамас жинцаго абураб жо жинцаго гьабулеб гьечӀонани, жиндирго гӀамал гъолдехун хилиф гьабугонани, жамагӀаталъ щиб абулеб? ЖамагӀаталъ абула, цин жинцаго гьабе абейила абун. Имамас абураб киса гъоз гьабулеб? Имам гъозие хӀакъирлъула. Жинца абураб жо жинцаго гьабуларев чилан абураб магӀнаялда. Гьединаб букӀуна, диналъул вацал, гьабги. Гьелъ лъималазе талихӀ кьезе бокьун батанани, жакъа гьеб тӀамун тоге имамасул вагӀзаялъухъ гӀенеккизе, дувасинги дисказухъ гӀенеккизе, цинги мажлисазде ахӀун, амма мунго цинги гъолъул гӀаксалда хьвадун, гьеб жо букӀунаро, гьелде хьул лъоге нужер. Гьеб къанагӀатаб жо бугонаниги.